Hello guys, good evening, good evening. Ayan, flex ko lang yung malpop guys or repolyo sa atin. So ayan, ang taba-taba guys. Ayan, sobrang laki guys. Tingnan nyo guys. Hmm. Isang bilog pa yan. Yan, sobrang laki. Ayan, tingnan nyo guys. Sobrang laki guys. Ayan, 5 pieces ito. Gagawin ko siyang malpop pero ilagay ko muna siya sa freezer. Palambutin ko muna siya guys. Ayan, sobrang taba. Bubutasan ko yung gitna niya, bubutasan ko dito. Tapos lagay ko sa freezer. Ayan guys. Ayan. Ayan siya guys. Sobrang taba niya guys. Thank you for watching. God bless everyone.